Salah satu ramuan yang ampuh untuk melegakan tenggorokan dan menyembuhkan batuk pilek. Ini tuh rasanya ada asam manis dari buah pirnya, terus ada rasa pedas agak sedikit sepet dari perpaduan antara jahe, kayu manis dan cengkeh ini. Untuk segi buahnya itu empuk, enak rasanya. Dan ini aku udah siapkan bahan-bahannya, ada jahe, cengkeh, kayu manis dan satu buah pir yang aku keluarkan bagian tengahnya. Kemudian kita tata jahe yang udah diiris-iris ke dalam buah pir ini, masukkan kayu manis dan cengkeh. Ini dikukus kurang lebih selama 30 menit. Kemudian angkat, dikonsumsi saat lagi hangat. Kita rasakan manfaatnya, ini tuh luar biasa loh. Kalau untuk melegakan tenggorokan, ini langsung ngefek banget. Tadi aku udah nyoba pas lagi hangat-hangatnya. Silahkan dicoba supaya teman-teman juga merasakan manfaatnya.